يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. ثم أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف، авторо аьлар йоах, жай яздаьчо: وأنه مالك خلقه. Ахьлу сунна вал джамаӀа болча наха дог теша деза долча хӀамах да, أنه, из АллахӀ хилар, مالك خلقه, ший кхеллача халкъа малик ва из. Цар паччахь ва из, цар аьла ва из, уж доалахьа беш ва из. وأنشأهم لا عن حاجة إلى ما خلق. Уж хьакхеллаб цо, ший хьакхелла халкъ хьакхеллад цо, لا عن حاجة, царга ше хьашт воацаш. Цунна эшаш бацар уж, цунна цхьаккха цар даа хӀама дац. Цхьа саго хӀама хьамадой шийна эшаш хилча. АллахӀа хьакхоллар, царга хьашт волаш, эша-эшаш кхелла бац уж Дала. Шийна лайна даь хьакхелла. إلى ما خلق, ший кхеллача хӀаманга хьашт волаш вацар из. ولا لمعنى دعاه إلى أن خلقهم. Е цхьа смысл яцар йоах укхо, из хӀама лохаш, уж хьакхоллар лохаш, إلى أن خلقهم, уж цо кхоллар лохаш, цхьа маӀан дацар, цхьа смысл яцар. ТӀаккха хӀанз комментарий яьчо йоах: المالك الذي يتصرف في الشيء. Малик сенах оал? Паччахь. Да. Сенах оал? Цхьан хӀаман. Из да хьа ший хьашт дар цу хӀамах хьадечох оал из. Иштта АллахӀ ший кхеллача халкъанах ший хьашт дар хьаде йиш йолаш, хьаде кара долаш ва. فالله جل وعلا, АллахӀ, сий долаш лакха ва АллахӀ, له التصرف والتدبير. Из ший хьашт дар хьаде йиш йолаш ва. Ший хьашт дар нийсде, хьаоттаде йиш йолаш ва. تعالى, лакха ва из, وتقدس, цӀена ва из Даьла. وهو المنشئ لكل شيء. Массадола хӀама хьахилийтар, хьакхеллар из ва. الموجد له, из хӀама хьахилийтар из ва массаданга. من العدم, доацачара. والخلق ليس لهم معه شيء. Цхьаккха сага кара дац из халкъ, АллахӀа кара да. Цунца малик кхы вац, да кхы вац, АллахӀ воацар. فالأمر كله لله, болх беррига АллахӀа кара ба. تعالى, лакха ва из, تقدس, цӀена ва из Даьла. ТӀаккха йоах: وقوله, цу тхьовра автора аьнна долаш дола дош: وأنشأهم لا عن حاجة إلى ما خلق. Уж хьахилийтаб цо, из халкъ хьахилийтад цо, لا عن حاجة, хьашт доацаш, إلى ما خلق, ший кхеллача хӀаманга хьашт воацаш хье. Из фу яхилга да? أي أنه لا يحتاج إليهم. Царга хьашт вацар из, цунна эшаш бацар уж. Цхьан хӀаман ер де да-кх хӀара аьнна. بل هو الغني بذاته, из ше вӀаьхий ва. Ший кара да цунна деррига ший дар. Цхьаккха хӀаман, цхьаккха новкъост хӀама эшац цунна. عما سواه, ше мел воацачох вӀаьхий ва из. تعالى, лакха ва из Даьла, وتقدس, цӀена ва из. قوله, цу автора аьлар цхьаькха: ولا لمعنى دعاه إلى أن خلقهم. Цхьа смысл яцар, цхьа маӀан дацар уж кхоллара аьнна. Ну, укхаза кӀезига, укх дешагахьа кӀезига замечани я. هذا ليس على إطلاقه, просто иштта дӀаала йиш йолаш дац из, йоах комментарий ечо. لا لمعنى دعاه, цунга кхайкаш из лохаш цхьа маӀан дацар яхар. ХӀана аьлча, لأن الله جل وعلا, лакха вола АллахӀ, сий долаш вола АллахӀ, ذكر, цо хьоадаьд, أنه خلقهم, уж кхеллаб аьнна, цхьан маӀанна кхеллаб аьнна. Цхьа смысл йолаш кхеллаб аьнна. Фу? لعبادته, шийна Ӏибадат де. كما قال جل وعلا, сий долаш лакха волча Дала аьнна, аьннад Къуръан чу: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аз кхелла дац жинаш, адамаш сайна Ӏибадат де мара. Значит, смысл из я хьакхоллар, Ӏибадат де, шийна Ӏибадат де кхеллаб цо уж. Сурату Зарият да из, 46-гӀа дола аят. فهو خلقهم لعبادته, шийна Ӏибадат де кхеллаб цо уж, ше кхеллараш. ولا يلزم من خلقهم أن توجد منهم العبادة. Кхоллача хана Ӏибадат де ма кхеллабий уж, бакъда царех массаволчо Ӏибадат деш. Ӏибадаташ хьакхелла бале, берригаш бац Ӏибадат деш. В том смысле, осознанно ший Ӏибадат делга ховш Ӏибадат деш. Цига денз цхьа массадола АллахӀа хьа мел кхелла хӀама цунна Ӏибадат деш да, хӀана аьлча цо шийна ловр царех хьадеш. لأن هذا هو الأصل فيه. Основа хьакхоллар, основа из я цар Ӏибадат дар. ومثل ذلك قوله جل وعلا, цунах тара да Даьла дош. Сий долаш лакха хинна волча Даьла дош. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى، فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى، أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى, йоах Дала. Ер Суратул-Къияма. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. Адамашта хет, шоаш иштта тайса бутаргба аьнна. Цхьаккха хӀама тӀа ца дуллаш, цхьаккха хӀама де ца оалаш. Просто хьакхелла, хьа безам болча тайпара лела аьнна битаб уж, битабац. Из хетар харцахьа да. Дукха хийла саг ва, ше АллахӀ хьакхеллалга ховш хье, цхьаккха а, сенна кхелла хьо со, фу де кхелла со, фу де деза аз, фуд согара ловш дар АллахӀа аьнна, даг ца дувхаш, цунна уйла ца еш. Ше Ӏибадат де кхеллалга ха а хайна, цу Далла Ӏибадат дергда-кх аз аьнна, вӀалла уйла ца еш. Просто дӀалелаш. Цунах бехк боаккхаш йоах Дала: أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ Адамашта мотт, шоаш иштта просто так бутаргба. Цхьа хӀама де ца оалаш, цхьа хӀама ма де ца оалаш, цхьа приказ ца луш, цхьа запрет ца луш, цхьан тайпара испытать ца деш бутаргбац. ألم يك نطفة من مني يمنى. ТӀадам ма хиннабий из, сперма тӀадам хиннаб из. Ӏочутоссаш. ثم كان علقة, цул тӀехьагӀа Ӏалакъат хиннай цунах, доттан цӀий, кусок хиннай цунах, наьна кер чу. فخلق, тӀаккха цунах бер хьакхолл Дала, саг хьакхолл. فسوى, хьанийсду бӀаргаш, лергаш, кулгаш, когаш, корта, дегӀ. Массадола хӀама хьанийсду Дала. فجعل منه الزوجين, тӀаккха шин тайпара кхолл из Дала. الذكر والأنثى, маӀа волаш кхолл, кхал долаш кхолл. Значит, лакха волча Дала просто иштта бита бац уж. То есть цхьан хӀаман кхеллаб уж, цхьа смысл йолаш кхеллаб уж, цхьа болх тӀабала кхеллаб уж. Просто иштта кхелла бац уж. جاء في التفسير المروي عن مجاهد, из дийцад хӀанз укх аята тафсир деча метташка. قال: سدى. Просто так кхеллаб уж. Цхьаккха смысл йоацаш яхаш дола дош, سدى яхаш дола дош, أي لا يؤمر ولا ينهى. Цхьа хӀама де аьнна шоашка амар ца деш, ма де аьнна цхьа запрет йоацаш кхеллаб уж, кхелла бац. Де дезар хьааьннад, пайхамараш хьабахка, Ӏалайхим салату вассалам. Дита дезар хьааьннад, де мегаргдоацар. Бита бац, просто так хьакхелла бита бац Дала. وأنه متروك مهمل. Царна мотт ше просто витав, теркал ца веш саг вита вац. فهذا أيضا ер, иштта من معاني الخلق, кхоллара маӀанах да. То есть сен кхеллаб? Тхьовра аьлар вай, Ӏибадат де кхеллаб, шоллагӀа амар де, нахьи де кхеллаб. Ер хӀама делахь аьнна хьатӀадилла, ер хӀама ма делахь аьнна совцабе. فقد خلقهم ليأمرهم. Уж кхеллаб Дала царга амар де, хьаде аьнна приказ дала. وينهاهم, царга нахьи де, ма делахь аьнна запрет е. وقد جاء بهذا اللفظ عن بعض الصحابة. Иштта цхьаболча асхьабаша хьадийцад из цу тайпара, цу къамаьлаца. أنه خلقهم ليأمرهم وينهاهم. Амар де, царга нахьи де. أي تعبدهم بذلك. Из да-кх Ӏибадат, лакха волча Дала де аьнна приказ далар, цар хьадар, из Ӏибадат да, ма де аьннар дитар, из Ӏибадат да. يقول, цу автора ма аьларий, йоах укхо: إنه خلقهم لا لمعنى, цхьа маӀан кхелла бац уж аьнна. والذي يظهر أن مقصوده, цун ловш дар, أنه ليس هناك علة دعت الله. Цхьа причина яцар лакха волча Даьлагара лохаш, جل وعلا, сий долаш лакха волча, إلى أن يخلق الخلق, халкъ кхолла аьнна, цхьа причина яцар АллахӀа шийна лар мара. بل خلقهم جل وعلا, сий долаш лакха волча Дала кхеллар уж, لكي يأمرهم, царга амар де ше, وينهاهم, царга нахьи де, де аьнна приказ дала, ма де аьнна запрет яла. ولكي يعبدوه, шийна Ӏибадат де кхеллаб. Значит, из я смысл. Сен кхеллав со аьнна аьлча, сага ха дезар, со кхеллав Дала шийна аз Ӏибадат дергдолаш. Со кхеллав Дала сога цхьа хӀама де аьнна амар де. Сога цхьа хӀама ма де аьнна со соцаве, сога нахьи де. Цудухьа кхеллав со. الكلام الذي, хӀанз ше юха бехказа вала воаллар тхьовра ше цхьан маӀан кхеллаб яхар нийса дац ше аьнна де, юха хӀанз бехказа воаллар комментатор. الكلام الذي يأتي عن العلماء, Ӏалам саго хьааьнна долаш дола къамаьл. Сразу цунах бехк ца боаккхаш. ويحتمل الباطل والحق, цхьадар нийса хила тарлу, цхьадар харцахьа хила тарлу. يجب أن يحمل, из дӀатӀадахьа деза, على الحق, бакъдолча хӀаман дӀатӀадахьа деза из. То есть кхоллара маӀан долаш да яха маӀан да цун. Тхьовра укхо автор, маӀан кхелла дац ма аьннадарий авторо. Из долаш да. Но укхо яхар, то есть АллахӀагара из кхоллар цунгара лохаш хӀама дацар яха ала воалл из, йоах, маӀан да кхоллара. ويجب أن يبحث عن أحسن محامل الأمر. Цу из болх цхьаннахьа нийсача хӀаман, дика, нийсагӀа долча къамаьла тӀа из дӀатӀадахьа, из авторо аьнна долаш дола хӀама дӀатӀадахьа дезар из, йоах. وأن يبين الأمر الآخر, ва шоллагӀа бар лела, يقع فيه, да, цу харцахьа моттаргдоацаш, харцахьа маӀан доаккхаргдоацаш, из хьанийсде дезар, йоах. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.